Moien, mäin Numm ass Claude Kirsch. Ech si Geméisgäertner an der fënnefter Generatioun. Mir zillen zënter iwwer 100 Joer hei an der Stad Lëtzebuerg Geméis. All Zorten déi der kennt, och e puer déi der net kennt, sou wéi 50 verschidden Zorten Gewürzkraider. Mir si Geméisgäertner an der fënnefter Generatioun. Mäin Urgroussbub war am Fong geholl Bauer an huet dann iergendwann eng Kéier ugefaangen Geméis bäizemaachen. Meng Elteren hunn du virun 50 Joer ganz op Geméis ëmgestallt an ech hat einfach Loscht dat ze maachen. Bei de Kichekraider hu mer niewent deenen üblechen wéi Basilik, Bratzelen, Dëll och Koriander oder Thymian an Oregano oder Exoten wéi Ananaszoosch. Eng vun onse grousse Stäerkten ass ons Saisonalitéit. Dat heescht, mir hunn am Wanter keen Äerdbier an am Summer kee Chicon, mee am Summer hu mer gutt Tomaten, déi nach am Buedem wuessen, déi schmaachen wéi eng Tomat an net nëmmen esou ausgesinn. An am Wanter kritt der dann och Chicon bei ons. Mir schaffen nom integréierten Ubau, dat heescht duerch Kulturfruchtfolge an Rotatioune vun onse Kulturen, eng optimal Ernärung vun onse Planzen, suerge mir derfir, dass ons Planzen net krank ginn. A wann se net krank sinn, brauche mer keng Planzeschutzmëttelen anzesetzen, soudass onst Geméis natierlech a gesond ass. Eng vun onse grousse Stäerkten ass déi, dass d'Geméis bei ons nëmmen dann rekoltéiert gëtt, wann et gebraucht gëtt. Dat heescht, mir hunn näischt an de Frigoe stoen, näischt op Reserve do stoen. Wann et bestallt oder gebraucht gëtt, gi mir et an Stéck frësch schneiden. Alleguerten déi Saachen, déi mer elo hei opgezielt hunn, respektiv déi, déi der elo op der Lëscht hei fannt, kënnt der iech bequem online bestellen. Domadder ënnerstëtzt der ënner anerem och regional a saisonal lokal Produktioun. Nieft dem Bestellen hei um Letzshop kënnt der selbstverständlech och ganz gären ons mëttwochs oder samschdes moies um Stater Maart besiche kommen oder mëttwochs mëttes vu 4 bis 7 hei am Betrib. An dat Bescht un der ganzer Geschicht ass, Dir kënnt Iech et och bequem heem liwwere loossen.